Hay canciones que le ponen nombre a las cosas. Y hay una que le dio a Buenos Aires su apodo más famoso y duradero. Hoy, en Analizando Canciones, nos metemos en la atmósfera de uno de los temas más poéticos y oscuros de Soda Stereo, en La Ciudad de la Furia. Esta no es una canción que cuente una historia de amor o de rock and roll. Es un relato mítico, casi un cuento gótico urbano. Nos presenta a un personaje misterioso, un hombre alado que vuela sobre la ciudad de noche, observándolo todo. El propio Gustavo Cerati contó que se inspiró en un personaje que él dibujaba de chico llamado Argos, una especie de Ícaro terrestre. Un ser solitario, que es a la vez un ángel y una bestia. Pero este ser especial, carga con una contradicción muy profunda. Se revela en una de las frases más hermosas y tristes de la canción. Un hombre alado extraña la tierra. Esta es la gran paradoja del personaje. Sus alas, que le dan libertad y una perspectiva única, son también la causa de su soledad y su alienación. Extraña lo mundano, la conexión simple, el suelo que abandonó. Es la metáfora perfecta del artista o del ser sensible, cuya visión especial del mundo a menudo lo aísla del resto. Su vuelo es tanto una liberación, como una condena al exilio. Y desde ese lugar, la canción define perfectamente la sensación de vivir en una gran ciudad. Lo hace con una de las frases más geniales de nuestro rock. Donde nadie sabe de mí y yo soy parte de todos. Es la gran paradoja de la vida urbana. El sentimiento de ser anónimo, invisible en la multitud, pero al mismo tiempo, de pertenecer a ese organismo gigante y colectivo. Y lo que ve este hombre alado en las caras de esa multitud, la letra lo describe con una crudeza total. Nada cambiará con un aviso de curva. Es una frase muy fatalista. Implica que el caos de la ciudad, su destino, es una fuerza tan inevitable que ninguna advertencia puede cambiarlo. Y el sentimiento que predomina es claro. En sus caras, veo el temor. El miedo es la emoción de fondo de la ciudad. Para rematar esta idea, Cerati nos dice que ya no hay fábulas en la ciudad de la furia. Esta es una declaración de pérdida de la inocencia. La ciudad ha vivido tanto, que ya no hay lugar para cuentos simples con finales felices. La realidad es cruda y compleja. El hombre alado es un ser nocturno, y la luz del día es su enemiga. La referencia al mito de Ícaro es directa cuando canta, con la luz del sol se derriten mis alas. El día lo vuelve vulnerable, lo expone, le quita su poder. La noche es su dominio, el único lugar donde puede ser él mismo. Y en esa noche, la ciudad furiosa se transforma en una amante protectora. La imagen de me dejarás dormir al amanecer entre tus piernas es increíblemente poderosa y sensual. La metrópolis caótica y agresiva se vuelve un refugio íntimo, un regazo que lo oculta y lo protege del sol que derrite sus alas. La ciudad es, a la vez, la causa de la furia y el único lugar de consuelo. Pero este ser alado no es solo un ángel frágil, también tiene un lado oscuro. La letra dice, me verás caer como un ave de presa. No cae por debilidad, cae para cazar. Es un observador, pero también un depredador, parte de la misma furia que lo rodea. Y para cerrar el análisis de la letra, tenemos que hablar de una frase que no está en la versión original del disco, pero que se volvió un ícono. La frase me verás volver. Cerati la grita al final del videoclip de la canción. En ese contexto original, es la promesa de poder del hombre alado. Es su declaración de que, a pesar de la vulnerabilidad del día, él siempre regresará a su dominio, la noche de la ciudad de la furia. Pero acá pasa algo increíble. Casi 20 años después, en 2007, Soda Stereo eligió esa misma frase para nombrar su histórica gira de reunión, Me verás volver. Ese acto resignificó por completo el verso. Dejó de ser la promesa de un personaje de ficción y se convirtió en la promesa cumplida de la banda a millones de fans en todo el continente. La frase se volvió una profecía y adquirió un peso emocional inmenso, uniendo para siempre la canción con la historia real de la banda. En resumen, En la ciudad de la furia es un retrato gótico y poético de la alienación moderna. Es la historia de un ser solitario que encuentra su identidad en la noche y su refugio en el mismo caos que lo amenaza. Una canción que, junto a su icónico video en blanco y negro y su sonido post-punk, creó una atmósfera única e inolvidable. Bueno, hasta acá llegamos con el análisis de hoy. Espero que lo hayas disfrutado tanto como yo. Si te gustó el video, me ayudas un montón si le das me gusta y me dejas un comentario. Contame qué te pareció o qué otro temazo te gustaría que analicemos en el futuro.
Para no perderte los próximos análisis, no te olvides de suscribirte a Analizando Canciones y de activar la campanita. Como siempre, el link a la canción original está en la descripción. Gracias por acompañarme y hasta la próxima.